Vabbè, anche lui è... Avviciniamoci più in qua però. Come ci mettiamo?